Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, shalatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Para habaib, para ulama, para masyayikh, otamana dâ' khadimil ma'had, pengasuh Pondok Pesantren Darul Akhlak, Ambulu, Sumber Asih, Al-Mukarram Sayyidil Habib Muhammad bin Ahmad Habsyi, sekeluarga, jhughân hadir Kiai Mas Ismail, kiai-kiai sè laèn, para habaib sè laèn, pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI, hadirin wali santri, wali murid, rahimakumullah. Dan kaulâ manabi pidato ghun karo neng pentas biyasa, tarètan. Kèng mangkèn nèka pidato neng kuwâdhi. Kuwâdhina mapan polè. Dhâddhi, enga' nalèkana ghi' kamantan anyar bilâ. Masè la omor 40 lebbi, 45, 46, ya mon soro toju' kuwâdhi polè, ya ta' nyerra, Pak. Ghi' sanggup. Èngghi. Ghi, pompong kasempatan toju' kuwâdhi-kuwâdhi mapan, ghi manabi sampèyan afoto ka kaulâ, torè foto pon ta' pa-napa. Dhâggi' parajâ sabâ' neng compo'na sampèyan ghâbây penangkal tèkos, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Noro' bhunga, noro' senneng. Malem mangkèn otabâ sèyang mangkèn acarana duwâ'. Nomer sèttong amolot, nomer duwâ' walimatul urus. Habib Muhammad amanto, alhamdulillah. Pottra sè pertama, As-Sayyid Zaim bin Muhammad Al-Habsyi. Abhisanan sareng kanca akrab dân kaulâ molaè ghi' kènè', tarètan. Dhâddhi, kaulâ nèka sala sèttong termasuk tim suksessa. Bahasa kasarra termasuk ma' comblangnga. Pasèra? As-Sayyid Al-Habib Muhammad bin Abdullah Assegaf, dhâri Ngolèng, aslina Bângèl. Bisana Habib Muhammad nèka kompoyya Al-Habib Abdullah Al-Haddad Sangèng, wali ghuruna Kyai Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Dhâddhi, acampo nèka, kompoyya bâli padâ bi' kompoyya bâli. Pottrana Habib Muhammad nèka kompoyya Habib Ja'far bin Syekhon Assegaf, embana Habib Taufik, wâlina Allah. Sè binè' Syarifah Latifah kompoyya Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, bâlina Allah kèya, adâ' la, èkadhibi'in la. Allah. Mandhâr moghâ kamantan duwâ' nèka, Syarifah Latifah binta Muhammad Assegaf sareng Sayyid Muhammad Zaim bin Muhammad Al-Habsyi èpadhâddhiyâ jhudhu dhunnya ngantos akhèrat. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Barokana amolod. Pènter Habib Muhammad nèka. Walimah èpabhâreng bi' molodan. Napa? Malè tamba barokah. Napa'a saos sè nalpè' ka parkara sè molja, nèka bhâkal noro' molja, yu. Èngghi napa èngghi? Kamantanan, nyalamettèn kamantan, èpanalpè' kalabân acara molodda Kanjeng Nabi. Allah, kaulâ yakin moljâna bânnè ghun karo è dhunnya malolo, moljâna pagghi' ngantos ka akhèrat. Allahumma, Allahumma. Karna, tarètan, Kanjeng Nabi nèka pon, halo, halo. Halo, halo. Allahumma shalli ala Muhammad. Mik sè nyaman èpondhut MC-na. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad nèka sombherra akhlak. Mèla pondhuk nèka èparèngè asma Darul Akhlak, kennengnga akhlak. Sèra sombherra akhlak? Sobung polè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Akhlak sè èkaandi' para ulama, akhlak sè èkaandi' para sahabat, akhlak sè èkaandi' para bâllina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, saongghuna kassa' mondhut dhâri akhlakka Ghustè Kanjeng. "Wa ma min khuluqin min bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Akhlak-akhlak sè bhâghus, sè èkaandi' manossa, sè èkaandi' sahabat, sè èkaandi' para tabi'in, sè èkaandi' para ulama, sè èkaandi' para sahabat, sè èkaandi' para bâllina Allah, saongghuna akhlak ghellâ' mondhut dhâri Ghustè Kanjeng. Orèng sè molja bân semma' ka Ghustè Allah, bân semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè ghun karo orèng sè cakang ibâdâna malolo, tarètan. Mon orèng cakang ibâdâ bânnya', tapè sè ètèngalè sareng Ghustè Allah, sè ètèngalè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Aqrabukum ilayya ahasinukum akhlaqa." Orèng sè palèng semma' dâ' engko', yâ jiyâ orèng sè palèng bhâghus akhlakka. Mèla teppa', cè' teppa'na ta' kalèro. Pottra kaulâ bi' sampèyan èsabâ' è pondhuk, otamana è pondhuk Darul Akhlak, karna sè bisa ngajhârèn akhlak, aberri' conto akhlak sè bhâghus, nèka para ulama, para habaib, tarètan. Mangkèn nèka terros terang. Kaulâ bi' sampèyan nèka kakorangan uswah, kakorangan conto. Ghellâ' non sèbu. Kaulâ sareng panjhennengngan selaku rèng seppo mencetak akhlak pottra kaulâ sareng panjhennengngan. Mon sobung conto, sobung akhlak, sobung uswah dhâri rèng seppo, kaulâ yakin gagal. Karna pajhât madrasah sè partama, pendidikan sè palèng penting, bânnè ghun karo neng madrasah è pondhuk malolo, è compo' jhughân harus ikut andil adidik pottra. Mèla ca'èpon dhâbuna ulama, "Al-bait madrasatul ula, al-um madrasatul ula." Compo' nèka madrasah sè partama, ibu nèka madrasah sè partama. Mon kaulâ sareng panjhennengngan terro ngajhârin pottrana abhâsa ka rèng towa, ayo, bu-ibu, neng adâ'ân pottrana abhâsa ka sè lakè'. Yu, abhâsa sampèyan ka sè lakè'. Lè ta' nyambit, la. Abhâsa ta' abhâsa? Bu, ibu mon terro ana'na asalaman tanangnga panjhennengngan èsèyom èlè'-palè', ayo. Papaddhâng, pangatèla' neng adâ'ân pottrana sampèyan mon salaman ka sè lakè', tanangnga sè lakè' lè'-palè' kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Salaman bi' sè lakè' sampèyan. Bilâ? Dântè' tellasan. Mangkèn nèka neng kottha otamana. Bânnya' na'-kana' kènè' salaman ka rèng towana kalèro. Salaman ka rèng seppona kalèro. Bâjâna mon ciom tanang, jâ tanangnga èsèyom. Enjâ' satèya neng PTV. Mon salaman èsabâ' neng pèpè dâdâ, yâ. He. Dhâri la dâpa' ka ambulu, la, yu. Èngghi napa ta' èngghi? Polana napa? Adâ' uswah, adâ' conto dhâri sampèyan. Tèghâl, pon, masè ta' bhennarè. Kor neng adâ'ân pottra. Ayo, Lè, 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 salaman ka bapa', Lè. Sampèyan ngadâ'èn. Dâdâ iyâ, Lè, salaman rèya. Tanangnga sè lakè' èsèyom, marè sènè èlè'-palè' sènè ghâlâ. Baro. Dina masè celleng tanangnga sèyom la, jâ-kajâ la. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka uswah nyamana. Conto. Nyabâ' foto neng compo'. Ayo fotona sakèrana manfaat ka budina, pottra sakèrana mengandung pendidikan. Fotona Habib Ja'far, fotona Kiai Hamid, fotona Kiai Hasan Ginggung, fotona Habib Muhammad Ketapang, fotona para ulama, para habaib. Pottra sampèyan rajâ sakonè' atanya, "Sèra nèka?" "Oh, dhiyâ Habib Ja'far." "Habib Ja'far nèka sèra?" "Habib Ja'far yâ dâ' iyâ, dâ' iyâ, yâ bapa'na apal kèya sejarana." Yâ. Pas kaulâ bi' sampèyan ta' aberri' conto sakalè, ana' terro andi' akhlak sè mapan, akhlak sè molja, bânnè fotona habaib, bânnè fotona kiyaè, bânnè fotona bâli, fotona Dewi Persik, fotona artis la abukka' aurat ta' kodhungan. Ana' jâ pastè atanya lagghu' jâ. "Pa', fotona sapa rè, Pa', ta' kodhungan jâ?" Bapa'na bâk sampel kèya, fotona man kakè ghi' ngodâ rèya, jân. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ andi' carèta, tarètan. Kadhi napa pendidikan ulama-ulama, otamana para habaib dâ' pottrana. Habib Abdul Qadir bin Ahmad, sè sèdhâ korang lebbi 7 taon sè tapongkor, sè dhâddhi ratona Bali, wali kutub, sè kennengnganna partama bâdâ neng Hadramaut, hijrah ka Jeddah. Kadhi napa rèng seppona adidik Habib Abdul Qadir sampè' nalèkana pon rajâ dhâddhi ratona ulama, ratona Bali. Nèka Habib Abdul Qadir molaè ghi' kènè' sareng abana. Ghi' omor 2 taon, 3 taon, 4 taon. Setiap ka dâlemma Habib Ali Al-Habsyi, sè ngarang Maulid, pastè èajhâk. Noro' ngajhi, èrèbâ. Ghi. Marè sanèka, ca'na abana Habib Ahmad, "Cong, abâs rowa Habib Ali, Cong. Bâlina Allah, Cong. Ngabâs, Cong. Ngabâs. Mon parlo, panjhellighin, Cong. Jhâ' lè-ngallè kakè dhâri pangabâsna kakè ka Habib Ali. Wali kutub, yâ, Cong." Dhâddhi, na'-kana' kènè' omor 2 taon kassa' ta' aghuli, ngabâs Habib Ali malolo. Ngabâs ghuruna abana. Nalèkana nèka Habib Ali, ghuruna abana Habib Abdul Qadir nèka bâdâ gelas bi' aèng. Tanangnga Habib Ali nèka èpalebbhu ka dâlem gelas, Pak. Ca'na Habib Ahmad, abana Habib Abdul Qadir. Rèya. Yara dhâggi' rèya. Aèng rèya. Sè jelas aèng barokah rèya. Arapa? Tanangnga bâlina Allah èpalebbhu ka aèng. Jhâ' sampè' ngallè aèng rèya. Marè ngajhi, langsung Habib Ahmad, abana Habib Abdul Qadir, masemma' ka Habib Ali, "Bib, aèngnga, Bib, kaangghuy pottra kaulâ Abdul Qadir." "Oh, iyâ, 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 kèbâ, kèbâ." Èsrèpo sareng Habib Ali, èènomaghi ka pottrana Habib Abdul Qadir. Kadhi napa kabudhina arè? Molaè ghi' kènè', molaè ghi' omor 2 taon, èpakennal ka bâli-bâlina Allah, èpakennal ka ulama-ulama'an Allah, èpakennal ka orèng-orèng rajâ. Habib Abdul Qadir nalèkana rajâ, nalèkana seppo, dhâddhi ratona bâli. Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad sèdhâ ghi' buruwân, Pak. Ghuruna para habaib nèka. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan, yâ kodhu nga' nèka. Tellasan, cabisaghi ka Habib Muhammad, penta'aghi du'a ka Habib Muhammad, ka Habib Ali Ketapang, penta'aghi du'a ka Habib Ali Ketapang, ka para ulama, mon bâdâ pangajiân, soro salaman, soro srèpowaghi cèthagghâ. Jhâ' èpakennal ka kebbhun binatang malolo, Pak. Tellasan pèttong arè rombongan, rombongan dâ' emma ka Sorbhâjâ, Sorbhâjâ dimma? Kebbhun binatang, èpakennal bi' mothak, èpakennal bi' patè'. Menapa ta' ollè? Ollè ngèrèng, kaulâ ta' nglarang. Tapè ayo seimbang, Pak. Kodhu seimbang. Mon terro, kaulâ sareng panjhennengngan andi' ana' sukses, sukses dhunnyana, sukses akhèratta. Allahumma. Mon ngandellaghi du'a kaulâ bi' sampèyan, ayo, engko' terro taowa. Ta' osa èpènta'aghi du'a ka ulama, la. Ta' osa èpènta'aghi du'a ka habaib, èdu'aaghi dhibi' bi' engko'. Jhâ' sampèyan mon kemmè la dhâng-kadhâng ta' akèla. Yâ terro mandiyâ du'ana, yâ jhâu, haihata, haihata. Yâ. Ayo, nèka pendidikan nyamana, akhlak, tarètan. Contoh uswah sè bhâghus dhâri rèng seppo itu sangat diperlukan kaangghuy kabudhina kasuksesan ana' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer dua, acara maulid. Nèka acara kamantan, acara maulid. Oke. Kaulâ terro acarèta jhughân masalah akhlakka Kanjeng Nabi. Sakejjhâ', satengnga jam, arè sanèka kèyaè-kèyaè sè laèn, nèka korang 15 mennit. Nèka jhughân akhlakka Kanjeng Nabi, kadhi napa ngadheppèn orèng sè ta' ju-paju ollèna kabin. Bâdâ jomblo, napa jomblo nè? Rèng lakè' ta' ju-paju. Ya. Nyamana Julaibib. Sèra? Julaibib, sahabat nèka. Ècarèta'aghi neng hadis Sahih Muslim, Julaibib nèka la yu'rafu asluhu. Rèng lakè' sè ta' tapangghi asal usulla, jhâ' bapa'en sapa, emma'en sapa, dhâri dimma, ta' tapangghi. Wa kana dzamimal khalqi. Julaibib nèka ghellâ' non sèbu, ta' ngoca'èn sahabat, naudzubillah, kèng kètabbhâ sè ngoca' Julaibib nèka sahabat sè jhubâ'. Jhubâ', ta' andi' potongan, ju. Damimal khalqi, pandâ', celleng molos, obu' brintek. Ta' andi' potongan sakalè. Sala la jhubâ', Julaibib nèka malarat. Jhubâ' malarat. Sèttong bâkto èpanggil bi' Kanjeng Nabi, "Julaibib." "Èngghi, Kanjeng Nabi." "Kakè ta' terro kabin, Julaibib. Ta' terro anikah kakè." Takerjhât Julaibib. Ètanya'aghi nga' nèka sareng Ghustè Kanjeng Nabi tidak terbayangkan. "Èngghi, Kanjeng Nabi, sèra sè ta' terro kabin, sèra sè ta' terro nikah, nikah nèka bânnya' ghunana, manfaatta, ghânjhârân bânnya'. Bahkan ajunan onèng adhâbu, 'Syirarukum uzzabukum,' sè palèng jhubâ'-jhubâ'ân kakè orèng sè ta' andi' binè. Matè ta' andi' binè, sè jhubâ'-jhubâ'ân ommatta Ghustè Kanjeng. Mèla jhâ' sampè' sampèyan ta' andi' binè nalèkana matè. Sè Kanjeng Nabi sè adhâbu. Lha, mon kakè tao dâ' iyâ dhuli kabin kakè, ayo dhuli nyarè. Mèsem Julaibib. "Anu, Kanjeng Nabi, ta' paju kaulâ, Kanjeng Nabi. Sobung sè poron mondhut manto kaulâ, Kanjeng Nabi. Sahabat sobung sè bâr-matabâr sakalè pottrèna dâ' dân kaulâ." Ya, bayangaghi, Pak, Bu, mon jhubâ' malolo soghi ghi' bâdâ sè ngala'a manto. Èngghi napa ta' èngghi? Ghântheng malarat ghi' bâdâ sè ngala'a, jhubâ', kèng mon soro mèlè sampèyan, mon soro mèlè, jhubâ' soghi, ghântheng malarat, mèlè sè ka'emma sampèyan? Ayo, jawab terus terang, jawab terus terang. Nè'-binè'. Ya, biyasana sè matre nè'-binè' biyasana. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan andi' ana' binè' raddhin, sè ngalamar orèng duwâ', sèttong Pa' Camat, sèttong ustad. Ayo, sè ètarèma sè dimma jâ? Camat la towa, yu, kèng soghi. Dâteng ngèbâ Innova, ghi' dâri dealer. Sementara ustad ta' ghântheng, ta' jâ'-lajâ', kèng malarat. Ta' andi' pa-apa, sepeda montor taon 76, ta' èstarter 30 kalè ta' monyè. Mèlè sè dimma, yo? Ta' patè parcajâ kaulâ. Pak, Pak, mèlè sè dimma, Pak? Ya, Ji, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Duh, mon sè ngalamar rèng soghi, ya Allah, masè pajhâlâna bâk pèthok sakonè'. Ayo tarèma, dhuli la tarèma. Manto sè teppa' ta' osa istikharah rèya. Ayo. Sedheng sè ngalamar, adhu, rèng malarat, adâ' istikharah sampè' 70 kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla ngastètè atè rèya mon kaèssè dhunnya. Mon kaèssè dhunnya, pastè nyarè manto, nyarè manto sè soghi, pastè la. Pastè, èngghi napa ta' èngghi? Mèla dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Lèbâr ka dhunnya rèya bhungkana kalopotan, bhungkana kalopotan. Sampèyan ta' nyapa, bâdâ tarètan ta' nyapa, kaka' bân alè' ta' nyapa. Kèra-kèra marghâ apa jiyâ? Yâ jiyâ. Marghâ? Bâdâ marghâ tahajjud. Arapa ta' nyapa? Bellis ko' ka kaka' jiyâ arapa? Malemma polana tahajjud, ko' ta' tahajjud, ta' nyapa ko'. Bâdâ. Wis. Akhèrra Kanjeng Nabi atanya, nèka, "Julaibib, kakè terro kabin?" "Èngghi." "Bâdâ rèng binè' sè èkacintaèn kakè?" Waduh. Ibarat labâng ètotop bi' Kanjeng Nabi èbukka'. "Bâdâ, kakè bâdâ rèng binè' sè èkacintaèn kakè?" Langsung Julaibib nyambit, "Bâdâ, Kanjeng Nabi. Bâdâ." Jhubâ' malarat, langsung, "Bâdâ, Kanjeng Nabi." "Sapa, sapa?" Pottrèna sahabat Amr. Wuh, takerjhât Kanjeng Nabi, Pak. Arapa? Sahabat Amr nèka orèng palèng soghi sa-Madinah. Pottrèna satu-satunya primadona Madinah. Orèng sè palèng, na'-kana' binè' sè palèng raddhin sa-Madinah, bapa'na rèng palèng soghi sa-Madinah. Sementara sè karep ta' andi' potongan, malarat polè. Saompama bânnè Kanjeng Nabi, bâ'-abâ'ân bâdâ rèng Ambulu ta' paju binè, ya. Jhubâ' malarat pas ètanya'è bi' kaulâ, "Bâdâ sè èkacintaè bi' kakè?" "Bâdâ, Gus." "Sapa?" "Ana'na gubennur." Langsung congkottaghi cèthagghâ bi' kaulâ. Kakè akaca ghillu, jhâ' robâna nga'ap-sa'ap dâ' iyâ. Kèng Kanjeng Nabi ta' onèng nyakè'è atèna orèng, ta' onèng nyinggung perasaan orèng. Kanjeng Nabi takerjhât malolo, kèng Kanjeng Nabi mèsem. Mungkin dâlem pangghâlina, "Ta' paè èbâr kèya na'-kana' rèya." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Korang 10 mennit. Èsingkat carèta bi' kaulâ. Kakè lebur Julebib. Èngghi Kanjeng Nabi, cinta kaulâ Kanjeng Nabi. Ya, cinta dârem apa raddhin soghi polè. Ayolah, ayo, ayo. Èyaterraghi bi' ko'. Huh, lega Julebib kana'. Arapa? Sè jelas mon mènta dhibi' ta' mungkin ètarèma. Bi' Kanjeng Nabi soro mènta, pènta la Julebib, enten Kanjeng Nabi. Arapa? Jelas paddhâng mon ta' kèra ètarèma. Terros dâremma, ghi' ajunan sè mènta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sè thok-sotthokaghi. Dhâddhi sampèyan ma' andi' ana' ta' ju-paju, kèrana mènta ta' ètarèma, ta' osa pot-rèpot. Habib Muhammad soro mènta. Kan nyaman, èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Bâng bâk raddhin sakonè' kala' dhibi' bi' Habib dhâggi'. Enten, enten, aghâjâ', aghâjâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros carèta rèya. Iyalah, engko' sè mènta'a, can Kanjeng Nabi. Èkèbâ Julebib ka dâlemma kacompo'an sahabat Amr. "Assalamualaikum." Wah, takerjhât sahabat, "Ma', sowarana Kanjeng Nabi rèya." Langsung berka' sahabat Amr, bukka' labâng. "Thala'al badru alaina min saniyatil wada'." Kanjeng Nabi rabu, rembulan, bulân, tèra' tarètan. Wuh, tager molar sahabat Amr, "Ya Allah, mèmpè napa ma' ajunan rabu Kanjeng Nabi? Mèmpè napa?" Bhunga ta' jâ'-lajâ'. Ngèrèng Kanjeng Nabi, ngèrèng Kanjeng Nabi. Sahabat Julebib bâdâ neng budina noro' bunte'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng Kanjeng Nabi, bâdâ parlo ponapa? Anu, sahabat Amr. Èngghi Kanjeng Nabi ngèstowaghi dhâbu. Napa saos dhâbuna ajunan? Engko' ngalamara ana'na kakè. Alhamdulillah. Alhamdulillah, èngghi Kanjeng Nabi siap. Bilâ mangkèn? Èakadda Kanjeng Nabi. Bilâ mangkèn Kanjeng Nabi? Èsangka Kanjeng Nabi sè ngalamar. Alhamdulillah, langsung lebbhu ka bungko. "Lè', lè', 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 apa? Ana'na kakè èlamar Kanjeng Nabi." Alhamdulillah. Wah, bhunga. Bâ'-abâ'ân dhâddhi mattowana Kanjeng Nabi. Wah, sapa sè ta' terro dhâddhi mattowana Kanjeng Nabi? Orèng ghântengnga nga' rowa. Setiap rèng Madinah, sahabat andi' ana' binè' raddhin, pastè èpatabâr ka Kanjeng Nabi. Ma' rèya Kanjeng Nabi langsung mènta, bhunga ta' jâ'-lajâ'. Alhamdulillah, èngghi Kanjeng Nabi. Bilâ? Èakadda mangkèn ta' Kanjeng Nabi. Ambu ghillu, ambu ghillu. Engko' ngalamar ana'na kakè, kèng bânnè kaangghuy engko'. Bayangan sahabat Amr ngalamar kaangghuy sahabat Abu Bakar, kaangghuy sahabat Umar, kaangghuy sahabat Utsman, orèng sè theng-ghântheng nèka, sahabat Ali. Wah, masè ta' Kanjeng Nabi, kong sahabat Ali ta' parapa. Masè ta' Kanjeng Nabi, kor sahabat Abu Bakar ta' parapa. Èngghi Kanjeng Nabi, napa sahabat Abu Bakar? Bânnè. Sahabat Umar? Bânnè. Sahabat Utsman, bânnè. Sahabat Ali, bânnè. Kaangghuy sèra? Julaibib. Fasakata, langsung nenneng. Julaibib, Kanjeng Nabi. Iyâ. Bânnè sahabat Umar, bânnè. Julaibib, Kanjeng Nabi. Iyâ. Abâ, mon Julaibib saporana, Kanjeng Nabi. Saporana, Kanjeng Nabi. Mosawaraghi ghâllu ka sè binè', bi' ana'na kadâ'. Èngghi. Lebbhu sahabat Amr. Sè binè' ghi' ajogèt, "Alhamdulillah, Kang, yâ, Kang. Alhamdulillah, bâ'-abâ' dhâddhi mattowana." Kalèro! Sala, Lè'. Sala dâ'. Bânnè Kanjeng Nabi sè. Iyâ, Kanjeng Nabi kèng lamar, kèng bânnè kaangghuy Kanjeng Nabi. Kaangghuy sèra? Julaibib. Sapa Julaibib? Congo' dhibi'. Langsung sè binè' penasaran, nyongngo'. Adhu, Kang. Adhu, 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 adhu. Ca'na sè lakè'. Apa, Kang? Kanjeng Nabi sè ngalamar. Ngastètè kakè. Kanjeng Nabi sè ngalamar. Jhâ' nyongngo' Julaibib, Pa'. Èngghi, Kang, ghi. Ngastètè, Kanjeng Nabi sè ngarebbhâghi. Akhèrra jhebbhinga. Ana'na sè raddhin ètolok. "Bhing." "Èngghi, Bah." "Toron." "Èngghi." "Rèya la, Kanjeng Nabi ngalamar kakè." "Alhamdulillah, Bah, ta' rang-korang Kanjeng Nabi, siap kaulâ, Bah." "Bânnè Kanjeng Nabi." "Sèra, Bah?" "Julaibib." "Sèra Julaibib?" "Congo' dhibi'." Akhèrra pottrana sè raddhin ghellâ'. Adhu. Pajhât jhubâ', neng kètab ècarèta'aghi pajhât jhubâ'. Kèng pottrana sahabat Amr nèka orèng sè soliha, na'-kana' sè soliha, Pa'. Jhâ' ngabâs Julaibib. Mon Julaibib jhâ' la ta' andi' potongan sakalè. Orèng sè normal ta' kèra bângal, ta' kèra poron, sè normal. Kèng Kanjeng Nabi sè ngèbâ, Bah. Ayo jâ-kajâ. Raddhin, ghântheng, jhubâ', iyâ saongghuna celleng potè. Padâ, Bah, padâ. Dâmar patè'èn mon tekathok teppa' kato'ot jiyâ la nyaman. Oh iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, iyâ, Bah, iyâ, Bah. Keluar sahabat Amr. "Èngghi Kanjeng Nabi, siap Kanjeng Nabi. Mangkèn Kanjeng Nabi, siap, siap, siap. Sami'na wa atho'na." Ngèstoaghi dhâbu panjhennengngan. Ngabâs Kanjeng Nabi, bânnè ngabâs Julaibib. Akhèrra èakad sareng Kanjeng Nabi. Pajhât Julaibib nèka rèng malarat. Sahabatta Kanjeng Nabi èajhâk oronan. "Ayo oronan, ayo nolongè Julaibib ghâbây mas kabin." Pon èakad dhâddhi sèngkat carèta, sè binè' èbhekta, pon. Malem pertama. Malem pertama. Allah. Can Julaibib bidadari kadâ'. Rèya sè èkaterro sèyang bân malem rowa. Allah. Lebbhu dâlem kamar, ca'na sè binè', "Siap, Mas." "Ngèrèng, pon, Mas." "Iyâ, Lè', padâ siap, mon engko' bâdâ satèya tok, molaè lambâ' siap, la." Pon, tengnga-tengnga malem pertama, wa daqqal bab, bâdâ sè ngètthok labâng. Wah. Para' dhâddhiyâ jiyâ la. Bâdâ sè ngètthok labâng kamar. "Man fil bab?" Sapa neng labâng? "Ana rasulu Rasulillah." Engko' otosanna Kanjeng Nabi. Takerjhât Julaibib ngèdhing otosanna Kanjeng Nabi. Aloca' langsung Julaibib bukka' labâng. "Èngghi, bâdâ ponapa? Bâdâ ponapa? Kanjeng Nabi ngèsta'aghi dhâbu, bâdâ napa?" "Panjhennengngan ètèmbhâlân Kanjeng Nabi mangkèn." Allah. Malem pertama ètèmbhâlân Kanjeng Nabi. Ayo terro taowa santrè satèya ko'. Malem pertama dhâddhina pas ètèmbhâlân ghuruna. Ètèmbhâlân Habib Muhammad, yâ lagghu' bhâi. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung, "Lè', engko' cinta ka kakè. Engko' terro berduaan malam ini dengan kamu. Tapè Bâdâ orèng sè lebbi èkacintaè ko' Kanjeng Nabi, nèmbhâlân ko', ngolok ko' satèya. Saporana, Lè', saporana, Lè'. Èdina'aghi sabinè'. Cabis ka Kanjeng Nabi, ngèsto'aghi dhâbu bâdâ. Berangkat Julaibib. Ka ka'emma Kanjeng, perrang, noro' perrang satèya, noro' perrang. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Berangkat noro' perrang. Èngghi Kanjeng Nabi, èngghi. Ayo berangkat. Berangkat, tarètan. Allah, singkat cerita, Julaibib gugur di dalam peperangan, matè syahid. Gugur dalam peperangan, matè syahid. Marè peperangan Kanjeng Nabi toju', "Ayo, bitong sapa'an sè matè." Ka sahabat. Nèka Kanjeng Nabi, nèka Kanjeng Nabi. Bâdâ polè, sobung Kanjeng Nabi. Bitong polè. Nèka kan, sahabat Julaibib ta' èsebbhut. Bitong polè. Nèka Kanjeng Nabi, nèka Kanjeng Nabi. Bâdâ polè. Sobung Kanjeng Nabi. Bitong polè. Bitong polè. Bâdâ polè. Sobung Kanjeng, "Aina Julaibib?" Dimma Julaibib? Takerjhât sahabat. Oh, èngghi Kanjeng Nabi, Julaibib sobung. Saking ta' èken-rèken bi' kancana, tarètan. Saking ta' èken-rèkenna Julaibib sobung omor sampè' ta' èkabitong, tarètan. Fatabassama, Kanjeng Nabi mèsem, "Ya Allah, Julaibib satèya adina'aghi bidadari dhunnya, kèng saongghuna bidadari neng sowarghâ satèya padâ arebbhu'ân terro èkabin Julai." Allah, ta' ollè bidadari dhunnya, kèng èghântè'è pan-senapan bidadari bâdâ neng akhèrat. Alhamdulillah. Nèka sakonè', mandhâr ghâbây okoran kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan cinta dâ' Kanjeng Nabi, ka lao' ka Dorjo, cinta dâ' Kanjeng Nabi, apa nga' Julaibib kèra-kèra cintana? Nah, mon kaulâ bi' sampèyan bisa nèro, berarti cinta ongghuwân dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma, mandhâr bisa nèro, Allahumma. Cokop saka'dinto pamator dân kaulâ, pas satengnga jam. Mandhâr moghâ sè hadir èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah. Kamantan duwâ', Sayyid Zaim Al-Habsyi sareng Syarifah Latifah binti Muhammad Assegaf, nèka èbâdhâddhi judhu dhunnya ngantos akhèrat. Allahumma. Ana' toron, ana' toron tamtona, ana' toronna Ghustè Kanjeng Na. Palebur ka ana' toronna Kanjeng Nabi mon terro salamet dhunnya akhèrat. Jhâ' sampè' bâdâ atè bâji' ka ana' toronna Kanjeng Nabi mon ta' terro ancor dhunnya akhèrat sampèyan. Ghellâ' non sè ma' atè bâji' ka para habaib, naudzubillah, bâji' dâ' para ulama, napa polè ana' toronna Kanjeng Nabi, adâ, jhâ' rep-ngarep sowarghâ la. Terro sowarghâ kèng ana' toronna Kanjeng Nabi èkabâji'i, nah, haihata, jhâu, tarètan, jhâu. Mandhâr bâ'-abâ'ân atèna salalu takaè dâ' ana' toronna Kanjeng Nabi. Cinta lahir batin dâ' ana' toronna Kanjeng Nabi. Allahumma hadza minni wal afwa minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.